Kan dam cio hna maw? January ni 11 thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tuzaan le kan ruah dingmi hi atu lio Chin mipi tampi nih theih nan duhmi Kawlrampi huap in siseh, Chinram huap in kan do cuahmahmi kan ral hin kan tei maw a kan tei a kan tei dah timi kha kan zohṭi hna lai. Tahchunhnak ah Kachin ram, Karen ram, or Rakhine ram ti pawl, or Chin ram, etc. Hmun ka dang ralhrang dirhmun le mipi ralkap dirhmun pawl kan zoh hna lai i ralhrang kan tlaih mipi ralkap nih an tlaihmi hna le an thahmi hna le hriamnam an lakmi maw a tam deuh, an sakhan an lakmi pawl dah a tam deuh asilole ralhrang nih dah kan tei deuh i a kan tei deuh i a kan nor deuh timi zong kha kan zoh chin hna lai. Pakhatnak ah kha kan zoh te hna lai i a pahnihnak ah Gangaw peng Yaw area ah Pyisawṭhi khuate um ralhrang ralkap riahhmun tukdohnak ralhrang ralkap tukdohnak ah ralhrang ralkap 42 an thi kong kha thawngpang ṭha kan theih ṭhan i meithal zong tam ngai an lak kong kha thawngpang kan theih i mah kong he pehtlai in tanglei ah kan zoh te hna lai, kan zoh chih te hna lai. E pakhatnak ah ka chim tawn bantukin atu tiangah kan YouTube channel subscribe nan tuah lo ahcun subscribe tuahnak in thazaang rak kan pe ve timi zong kha va sawm chin hna kan duhmi hna a si. Asiahcun Kawlrampi huap in zoh hmasa usih law Kawlrampi huap in kan zoh hnu ah kan Chinram dirhmun le kan ralkap thazaang kan ralkap thazaang siseh sac ralhrang thazaang cawithlai ṭi thil sining te kha kan zohṭi hna lai. Kawlrampi huap in va zoh hmasa hna usih law Kawlrampi huap in atu ah Rakhan nih hi Rakhan ram ah lut hmasa hna usih. Rakhan nih hi nizan nizan tini ah ah Rakhan ram ah ummi sac ralhrang sakhan a nganmi pahnih an lak ṭhan. Le Rakhan ram hin kahdohnak a fak taktak ve i kan Chinram kahdohnak bantuk hin a si ve. Rakhan ram kahdohnak zoh tikah sac ralhrang nih maw an tei deuh hna Rakhan nih ti ahcun Rakhan ralkap nih an tei hna. Sac ralhrang nih a thar in election election a tuah hnu in election tuah ai thawk hram in atu tiangah Rakhan state ah sac ralhrang thazaang a der i Rakhan ralkap nih an tei ngai hna. Atu lio kan dirhmun ah AA cu Chinram Chinram huap in kan ral bantuk khi a si i Chinmi le Chinmi karlak buainak an sertu le tahchunhnak ah CB le CC karlak ah buainak an sertu cu a si ko. Asinain zeidah chim ka van duh ti ahcun atu le a ram dirhmun kha ka van chim duhmi a si. A ram dirhmun van zoh chih van zoh chih tikah Rakhan ralkap khi an thazaang a ṭhawng i pa cu an pa. E nai kahdohnak zongah Rakhan ralkap zong ralbawi tel chih in nunnak a liammi tampi an um ve. Cu ve bantukin Rakhan ralkap nunnak a liam ko nain sac ralhrang nih maw an tei hna i an nunnak a liam Rakhan ralkap pawl. Sac ralhrang nih an tei hna caah maw Rakhan ralkap pawl hriamnam cheukhat an sung ti ahcun a si lo. Rakhan ralkap nih sac ralhrang tu kha an tei hna. Zakhat ah atu ah Rakhan ram kahdohnak ah khin zakhat ah 60% cu Rakhan ralkap thazaang si i 40% hrawng khi ralhrang thazaang a si. Atu tiang an dirhmun ah. I ralhrang thazaang khi zakhat ah 40 si i Zack fighter khi cu Zack fighter thazaang khi zakhat ah 60 hrawng khi a si ve hoi. Lai chim ka duhmi cu tanglei kahdohnak in cu Rakhan ram zongah Rakhan ralkap khi an ṭhawng ngai i an cak ngai. Zack fighter wave ṭhawl nih khi a bawm tuk hna caah ralkap khi a ṭhawngmi le a cakmi le hmai a normi an lo ngai. Asinain atu le an dirhmun zoh ah Rakhan ram Rakhan state chung kahdohnak zoh tikah sac ralhrang thi le hliam an tam i hriamnam an lakmi zong a tam i cun Rakhan ralkap nih sakhan an chutmi hna zong tampi a um. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Rakhan ram lawng zoh tikah sac ralhrang hi hnu an tawl thluahmah i hmai an nor kho lo timi zong kha Rakhan ram kong he pehtlai in pakhat ah chim ka van duhmi a si. A pahnihnak ah Kachin ram. Kachin ram hi Bamaw khuapi tel chin tutan Bamaw khuapi cu an la kho ve rih lo i kahdohnak an kalpi cuahmah. Kachin ram lei zong hin kahdohnak cu a fak taktak. Le a fak taktak in Kachin ram kahdohnak hi hmun khat lawng si loin hmun kip ah kahdohnak a chuak. I Kachin ram kahdohnak ah hriamtlai phu hna he KIA, CNA, cun AA, cun PDF cheukhat le tlangcung hriamtlai hna i caw in. hmunkip ka kip ah kahdohnak an kalpi ve. Hmunkip ka kip ka ti ah ka ti tikah amah Kachin ram chung huap in chim ning law Kachin ram chung hmun tampi ah kahdohnak an kalpi ve. E Kachin ram dirhmun kan zoh tikah tutiang Min Aung Hlaing nih election tuah a thawk ka in tutiang ah sac ralhrang sunglei an panh. Kachin ram kahdohnak khi zeitluk dah fa ti ahcun kanmah Chinram le Rakhine ram te pawl kahdohnak he cun ai khat lo. Zeidah ai khat lo ti ahcun ka lei kanmah kanmah lei kahdohnak kan ti ahcun Rakhine ram siseh Chinram te pawl or hmundang kahdoh operation or kahdohnak wars a kalnak ti raltuknak a umnak hmun pawl he zoh tikah Min Aung Hlaing nih raltuknak tingbaw boat timi khi Mirang nih boat an timi raltuknak tilawng tingbaw pawl khi a hman a hman a hmannak a um theng lo. Asinain tu Kachin ram kahdohnak ahcun sac ralhrang nih zeidah a hman ti ahcun drone hriampi miapi pawl a hman chih. Cun raltuknak tingbaw a hman chih. Jet fighter virtual pawl kha cu chim hau loin khat tluk ṭhawn thah khat tluk bak in khan sac ralhrang nih Kachin ram ah hin a hriamnam siseh a ralkap thazaang a hmanmi si. Kachin ram hi a ralkap hi sac ralhrang ralkap hi Chin ram ah rak kaimi nakin a let a let hnih hrawng in an tam lai. E Kachin ram kahdohnak hi atu a fak taktak i asinain sac ralhrang nih tluk i tingbaw hriam miapi drone jet fighter virtual ti pawl a hman ko nain cu hlan ah Kachin ralkap telchih in Kachin ram ah kahdohnak a kalpimi hriamtlai phu tlangcung hriamtlai phu nih an rak lak ciami hmunhma pawl kha atu ah KIA le ṭangṭi phu nih cu chikkhat te kha sac ralhrang nih a van chut hna i a van lak ṭhan. Kha pawl kha cheukhat an lak ṭhan ve cang i Kachin ram ah kahdohnak a kalpimi hna nih ralhrang pawl hmai an nor ve cang hna. Le chim ka van duhmi cu Kachin ram dirhmun zoh tikah sac ralhrang hi hmai a nor lo i a thazaang a ṭhawng lem lo. Jet fighter virtual le raltuknak tingbaw ti pawl le miapi ti pawl nih khi a van bawm caah khi a thazaang a ṭhawngmi a lo le si. La tu lio Kachin ram dirhmun zoh tikah zei pipa a si lo. Cu ve bantuk i Karen ram zongah atu nai ka chim bantuk in kha si. Le a tawinak van kalpi ni law Kawlrampi huap in zoh usih law tu lio kan dirhmun ah sac ralhrang nih hmai a kan nor lo i a kan tei lo. Mipi ralkap nih hmai an nor i an tei ko timi kha tuzan le mipi sinah van chim ka duhmi a si. Cheukhat nan ruahnak ahcun cozahpi cu kanmah nih cu kan nor kho lem la lo, kan kap kho men, kan tei kho men la lo tiin kan ruah men lai. A tang a chungah thil a cangmi le a lenglei mi Aung Hla nih a langhtermi le a lenglei thil a cozah sinah a phuan a phuan ning in khin zeihmanh khi a kal lo. Cozah pakhat pi a si i a tei cu a har ngai. A harnak pakhat cu Zack Fighter Wave ti pawl ngei caah a si. Asinain Wave le Zack Fighter tluk a ngei ko bu in atu tiangah mipi ralkap nih hmai an nawr ko Kawlrampi huap in. Naypyidaw lampi zong tu an lak. Naypyidaw le Mandalay lampi siseh hmundang ka dang mipi ralkap nih an lak thluahmah pakhat hnu pakhat in. Cun Rangoon lampi zong mipi ralkap nih an lak thluahmah. Cun Rangoon, Rangoon peng te ko selaw Mandalay peng hi te pawl ka le khuapi dio kan theimi mipi ralkap nih atu ah an nam thluahmah i an lak thluahmah Naypyidaw lei si hna seh. Le chim ka van duhmi cu a lungdong ding kan si lo atu ah atu lio kan dirhmun ah mipi ralkap nih hmai an nawr ko i teinak lei kan pan cuahmah ko timi kha van chim ka duhmi a si. Cu ve bantukin Kawlrampi huap in ka kha ve kha siseh law Chinram huap in van zoh law atu tiang Chinram huap Chinram kahdohnak nih hin atu le Kawlrampi kahdohnak hin tahchunhnak a kan pekmi hmelchunhnak a kan pekmi si. Example a kan pek. Thil a kan hmuter ka ti ko la cu. Zeidah kan hmuter ti ahcun kan Chinram dothlennak zoh tikah atu Hakha le Tidim lo men aa tangmi si. Hakha le Tidim men aa tang. Kale Kabaw lei nai ah mipi ralkap nih cheukhat an control. Le kha khi cu hnupi ah khin a caan a zat tikah khan an phawm ṭhan te lai i Kale hrawnghrang um i sac ralhrang khi cu keimah ka hmuh ning cu an ṭheo dih te ko hna lai tiin ka ruah. Le kha cu hei um rih sehlaw atu Weibula i a rak kaimi Tangen le a rak kaimi sac ralhrang dirhmun kan zoh tikah mipi ralkap nih an nor tuk hna. Chinland Council ralkap le ṭangṭi phu hna nih hmai an nor hna i sac ralhrang hmai an fong kho ti lo. Hmailei ah. Chuahnak lam an ngei ti lo. Hnulei sauh ding lawng khi an i ca lam a um cang. Atu ah sac ralhrang an tlaihmi hna le an thahmi hna le hriamnam an lakmi kha tuak ung la mipi nih nan hmu ko online chungah. Minung pahra an thi kan ti ahcun 15 an si lai tinak ca fiang. Zeiruang dah 15 an si lai tiah ka ti ti tikah a hliammi sizung an kalpi hna, cheukhat sizung an thi lai, motor cung an thi lai, cheukhat a ruak an hmu lomi tampi an um lai. An thi tiin Chinland cozah ralkap le ṭangṭi phu hna nih online chungah an ruak le an tlaihmi hna an langhtermi khi cu anmah nih an hmu bakmi le an kut i an tong bakmi lawng khi an ruak an char khomi lawng khi online chung an langhtermi si. I an ruak an ruak an lak kho lomi le an char kho lomi cu an langhter ve lo. An nih cozah ralkap cu an hawi pakhat a thi tikah a ruak kaltak awk a ṭha lo. Lak i thuh silole a hmun ah phum or hmun dang dang ah chia khi si. Le an chia kho lomi le an lak kho lomi tu kha Chinland cozah nih hi vialte Chinland cozah le a Chinland cozah ralkap le ṭangṭi phu hna hi vialte kan tha khomi hna si tiin an langhtermi khi si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah sunglei kan pan lo i hmai hmai kan nor ko timi kha chim ka van duh i Chinram dothlennak le Chinram atu lio ah kahdohnak kong he pehtlai in mipi a lung ding a lungdong ding kan si lo. Kan ralkap hna an herhmi tu hin pehzulh in kan kalpi ahcun Chinram hi Kawlrampi ah a thiang hmasami sac ralhrang a thiang hmasami hmunhma zong a cang khomi si. I a biapi taktakmi cu atu lio ah CB timi min um loin Rakhan AA timi min um loin ZRA timi um lo ZRA cu Min Aung Hlaing a ṭang ṭin si ko lai. Zeiti awk ṭha. Dothlennak ah na tel lo. Or CBA, AAA, CCA timi um loin PDNUG ralkap ve a dangdang e ti um loin hmunkhat te ah kan lung ai rual i kan do ṭi ahcun Pathian nih teinak kan pek ko lai. Asinain atu tiang cu kan ṭhawng kan cak. Atu tiang kan ṭhawng kan cak ko nain kan lung ai rual lo i a karlak ah kanmah le kanmah karlak ah buaibainak a chuah sual ahcun atu tiang kan operation hi duhning in tlam a tling la lo i lam a tluang la lo i duhning in teinak kan hmu kho lai tiah keimah nih cun ka ruat lo. E atu lio kan dirhmun he pehtlai in atu tiang ah cu ka chim cang bantuk in hmai kan nor i kan tei ngai. E atu bantuk in kan tei cuahmah lio ah thil dang tete a karlak ah a um sual ahcun a pawi ngai la. E mah bantuk thil a um lonak ding ahcun zei bantuk thil dah Mah bantuk thil ka ti tikah zei bantuk thil nan ti men lai. CB le CC karlak buaibainak um loin CC le AA karlak ah buaibainak um loin atu ning tein ral an do ṭi i CB le CC chungtel CC CB chungtel CNDF le PDF Zoland le CC hin ṭha tein atu ning tein ral an do ṭi ahcun teinak kan hmu hrimhrim lai. Kan lung ai rual lo ahcun Pathian zong nih teinak kan pek lai tiin ka ruat lo. Le atu lio ah mah hi zeitindah an pahnih CC le CB karlak hin remdaihnak a chuak kho lai i atu ning te ral ah an do khawhnak ding lam pakhat cu zeidah a si ti ahcun mipi na mipi tuk. Mipi nih online chung supporter nan si ah media kan si ah CC le CB rem lonak tete online chung kan aupi i comment ah siseh catial ah siseh biachimnak in kan kan chim le kan phuanmi a dik lo ahcun Kan ralkap hna thazaang ṭhawnnak le dernak cu mipi nan si. Cu ve bantuk in CNDF supporter nih CNA he i fuatnak ding i forh phun in cu ve bantuk in CNA supporter nih CNDF le Zoland te pawl i fuatnak ding in forh phun in online chung kan aupi kan khawnpi ahcun atutan kan thazaang a ṭhawng tukmi hi thazaang dernak ah a tla lai. Hi thazaang dernak a tlak ahcun Min Aung Hlaing Falam khua chung a lut lai i Min Aung Hlaing le ralkap Min Aung Hlaing ralkap pawl Falam khua chung an lut lai i an luh hnu ah zeidah cang lai? CB supporter le CC supporter karlak ah online chung in siseh a tang le ground siseh buaibainak a chuak lai. Media le media karlak buainak a chuak lai. Ralkap kan ralkap a thazaang a ṭhawng komi hmunkhat te ah ral a tuk komi kha kan ṭhekdar hna lai i Falam khua chung an luh cang ahcun front ah kal chin na tim i sicong ṭhuan na tim ṭhan ahcun Hualngo ram lei zong khi ralhrang an lut kho. Hualngo ram lei i ralhrang lut khawhnak ding khi lam tampi a um. Zimte, Zimpi hei tete, Lentlang hei tete pawl cu hmun dang ka dang ka lei khi ZRA zong an um. ZRA cu Myo Hlaing rianṭuanṭi an si i lam an sialpiak lai i Tongzang lei zong ah siseh, Tidim peng, Falam peng ah ralkap nih hmunhma an lak dih khawhmi si. I atutan kan thazaang a ṭhawn khawhnak ding ahcun kan lung ai rual hau. Ralkap le ralkap a lung a rualter khotu cu mipi nan si. Mipi tel lo ralkap nih zeihmanh an tuah kho lo. Zeiruang dah zeihmanh an tuah kho lo. Hriamnam ah mah te an zel kho lo. Eidin tirawl mah te an kawl kho lo. Kan ralkap hna thazaang ṭhawnnak le thil ti khawhnak cu mipi khan an si. Cucaah tulio kan dirhmun ah teinak kan pan teinak le kan pan cuahmah i kan thazaang a ṭhawng cuahmah lio ah mipi nih mipi le media cheukhat nih kan ralkap hna hi ral ah kan chuahter sual hna lai i rem lonak kan chuahter sual lai i rem lonak an karlak ah thlaici kan tu ṭhan sual lai tiin keimah The Chin Information cu ka phan cemmi si. Cu hlan ah cang cang cu a cang cangmi si. Hmailei ah caan ti lonak ding ah le atu bantuk an lung ai rual i CNDF ti um lo, PDF Zoland ti um loin CC ti um loin ral an tuk bantukin a tangmi zong ah an tuk khonak ding caah cun Chin mipi nan biapi tuk i lungrualnak a ser khotu zong Chin mipi nan si i cun lungrual lonak a chuahtertu le a ṭhekdartu zong Chin mipi nan si. Le lungrualnak le lungrual lonak cu Chin mipi nan kut ah le nan thinlung ah um ko caah khan mifim a si komi nih cun teinak tei kan duh ruangah kan ral kan domi si. E mifim a si komi nih cun thil ṭhalo lei in khua khan lo i thil ṭha tu thil ṭha lei tu in khua kan khan i lai kan rel ahcun teinak hin kan hmu ko lai timi kha tuzang lei ah van chim chih ka duh i tu tu lio kan dirhmun Kawlrampi huap in Rakhine State siseh Kachin State, Karen State or Lai Chin State hmun dang ka dang etc. Kanmah lei mipi lei nih teinak kan hmu cuahmah ko. Ralhrang nih hmai a kan nawr lem lo. Jet fighter World 12 tu nih khi a bawm tuk hna caah atu tiang duhning in kan thazaang hmai a nawr kho lomi si. A caan phak ah teinak kan hmu ko lai timi kha tuzan lei ah sau nawn tein chimchih ka van duhmi a si i nan lung dong hlah seh. Pathian si tu ah thlacam ko hna usih law kan lung tu i rual seh law kan ralkap hna a herhmi tirawl tu tirawl siseh hriamnam zong pehzul in zel piak hna usih law pe ko hna usih timi kha van chimchih ka duhmi a si. E a pahnihnak kan lut hna lai. A pahnihnak hi zeidah a si ti ahcun Kankaw peng Yaw area ah Phisawthi khuate um khuate a um i ralhrang riahnak hmun riahnak hmunpi ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei minung 42 an thi ti thawngpang ṭha kan theih. Meithal zong zunriat an lak chih. Ziankuan meithal kuan tampi an lak chih ti zong kha kan theih i thil sining ka le thawngzam hna nih an langhter ning in ka van langhter ve tuah lai. Mewe ramṭhen Gangaw peng Yaw area chung um Phisawṭhi khuate ah ralhrang ralkap sakhan pawl kahdohnak ah ralhrang lei minung 42 an thi i meithal zunriat le ziankuan tampi an laknak kong cu People Defence Force Gangaw District Military Headquarter lei nih January ni 10 Nihra ah thawngthanhnak an tuahmi ah an langhter. Nizan an thanhmi tuzan kan langhter mi si. 2025 December 27 ni ah Yaw area chung um ralhrang le Phisawṭhi hmunhma an laknak Wingwah Phisawṭhi khua nichuah Lasi Phisawṭhi khua nitlak Lasi Phisawṭhi khua Myokayin khua Xiaomithar khua le Tawcung ralhrang sakhan hmun pawl ah mipi ralkap hna nih an kah hna. Mah kahdohnak ah Wengwah Phisawṭhi khua cu mipi ralkap nih an lak tiah theih a si. Cun December 28, December 28 29 ni ah Myokayin khua le nichuah Lasi Phisawṭhi khua ah kahdohnak a um. December ni 30 ni ah Myokayin Phisawṭhi khua i ralhrang rual an hung chuak a hung chuakmi mipi ralkap ralkap he kahdohnak a um i ralhrang lei ralhrang lei i minung paruk an thi hlei ah hliamtuar an tam timi kha an langhtermi an an tel chih. 2026 kum thong le kum 26 kum January ni ningli ni zinglei caan ah Sawminthar Phisawṭhi khua khua cu mipi ralkap nih an kah hna hnuah mah khua cu mipi ralkap nih an lak khawh. Mah kahdohnak hi Gangaw peng mipi ralkap headquarter lei nih Yaw Operation tiah min bunh in Yaw area chung um ralhrang rual hmunhma an laknak Phisawṭhi khua cu an kah hna. Mah operation an thawk ni in nihin ni tiang Kaphnih karlak kahdohnak pehzulh a um i ralhrang lei minung 42 an thi hlei ah hliamtuarmi an tam. Ralhrang hriamnam zong tampi an lak khawh tiah theih a si. Leika zawn hi Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu a cunglei ka chim cang bantukin khan sungzatlaknak lei kan pan lo. Ralhrang thi le sakhan an lakmi le hriamnam an lak mipi ralkap nih an chutmi hna an lakmi lawngte a si. I mipi kan lungdong ding si lo. Teinak lei kan pan cuahmah ko. Kan lung tu ai rual hau i ralkap le mipi kan ṭangṭi a hau. Mipi ralkap le mipi kan ṭangṭi a hau i hriamnam an herhmi tete pehzul in kan zelpiak hna hau timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. Tuzan le kan ruah khawm cim vialte siseh law thaizing le thawngpang thar um tete um seh le update tuah khotu ka vun zuam ṭhan te lai.